أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. Feere te joŋ ye, sembe te i la, dabari te i ye, Ala doroŋ. N si a fo alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. N si naa sayiŋ kaŋ ko, n si a fo bismillahi rahmani rahim. N si a fo noo ihdina sirata almustaqima. Ihdina sirata almustaqima. Ihdina sirata almustaqima. Alamaa Mansa Tallaa ye m bee bulandi mustaqima siloo kaŋ. Aduŋ n jikita ko Ala si a ke. N si n na alifaa baa, UDP la party leader, Alhaji Ousainou Darboe, ka i tentu, ka i jayi. I be bakiloo meŋ na ɲiŋ bankoo la ɲaato taa la. N jikita ko Mansa Tallaa meŋ mu Mansa baa, Mansa kallaŋkewo ti, Mansoo meŋ i ka a fo a ye ko a buka kori kuu la Mansa. Wo Mansoo, m be a daani la, i ye ŋaniya kendoo meŋ soto Gambiya bankoo ye, i ye wakkiloo meŋ soto ɲiŋ bankoo ye, ka hadamadiŋolu sabarindi, bankoo yeloo kana boŋ a kaŋ. Ka i faŋo bula jihadoo la, ka a je ko banku diŋolu si kayiroo soto. Kabiriŋ i ye dookuwo kumaasee, i la dookuu kaŋ bee mu ɲiŋ ne ti fo ka naa bula bii la. Niŋ a danta i ka i kuŋo dammaŋ ne miira nuŋ, tombi nuŋ doolu ye Alhaji Ousainou Darboe too loŋ, i te a loŋ na. Bari ka i tentu, ka i jayi, ka i siimaayaa baa la, aniŋ jaati kendeyaa. Niŋ meŋ hammi ɲiŋ bankoo ye, ŋa jikoo soto ko Ala Taalaa si a ke noo. Baawo hani batoo meŋ mu batoo ti, i ye a tasabawoo cika luŋ meŋ na, i ye too kumandi, Ala ye i danko i ma wo luŋ, jamaa bi jee, ate le ye ite loŋ, a be i jarabi la le foloo, niŋ a si naa duwaa jaaboo ke i ye. I si a too finkoŋ, kaatu malaayikoolu be a finkoŋ kaŋ ne. I buka kontoŋ, i buka siimaŋ, i buka siinoo. Bari i be Mansa Tallaa too miŋ finkoŋ kaŋ, wo maŋ suula moo ye a finkoŋ, niŋ i ye a finkoŋ fanaŋ, baraaji le be i ye jee, tankoo le be i ye jee, suturoo be i ye jee. Aniŋ feŋ feŋ diŋ be bo la ite bala. Ka naa banku diŋolu fanaŋ meŋ diŋ wulita, fintita. Ŋa ali bee tentu, ŋa ali bee jayi, m be duwaa le fanaŋ. Alamaa, moo wo moo bota i la koridaa kono, i ɲimmaa futata kayira. Ali meŋ mu i ɲimmaa muru la kayira, i ye futa i la koridaa kono kayira. Tuma doo, bankoo ɲiŋ ka faliŋ, waatoo siita le, waatoo meŋ ye a loŋ ko niŋ a bota Mansa Tallaa bala, feŋ te wo kali la. Baawo niŋ ko Yaya Jammeh la mansayaa kono, yeloolu le bonta, yeloolu le bonta. Moolu le be faa kaŋ, moolu le be faa kaŋ. Bankoo kodoo be kasaara la, wo le ye Janneh Commission londi. Yaya Jammeh la naafuloolu, ninsoolu. Macky Sall faŋ ka taa Sonko ɲolu nooma, ka i maanene bunjawoo la. Meŋ bee taamata wo to, diplomatie le taamata jee. Kabiriŋ wo kuwolu keta, Macky Sall faŋ naata wakkili, ka ɲiŋ moolu maakoyi. Aniŋ Amadou Ba ye problemoo soto wo le to. Macky Sall faŋ tariyaata, kabiriŋ ko ɲilu gaɲeeta, ate Macky Sall faŋ tariyaata, a ye kantarilaalu bula jee, ko i taa ɲilu kanta. Meŋ taamata wo to, wolu mu mansakundaa la dookuu taamandewolu ti, wo mu diplomatie le ti. Niŋ ali hakkiloo be a kaŋ nuŋ, Lamine Mané fanaŋ ka wo le fo. Exactly wo le keta. Gaɲoo keta daa wo dendiŋ, moolu ye finti, ye celebrationoo ke. Because i la gaɲoo be i buloo kono le. Wo le ye a tinna n na lonnaalu, i ye wo le ke député carte fayoo. I ye wo le ke council carte fayoo to. I ye wo le ke chairman carte fayoo niŋ area council carte, mayor carte fayoo la. Bari Adama la niŋ a supporterlaalu muumee bee, n si a fo Adama la faloo faata le, niŋ a la suu kewo faata le. Macky Sall taata le. Wo te ke noo la koteke. African Union na decision mu meŋ ti saayiŋ wo loŋ two term ti. ECOWAS la decision mu kuwolu meŋ ti, wo loŋ two term ti. Duniyaa la agreementoo mu wolu le ti. Bari tiɲaaroo kaŋ, ka tara moolu manipulate la, tara siiriŋ. 97 constitutionoo hani saayiŋ, moolu ye Adama naati, meŋ ka Adama naati daliiloo meŋ kaŋ, wo le mu wo ti a ye bo. Moolu ye i faŋ soto, saayiŋ a ka bampu wo le kooma. Bari Adama, n na Mankaman Kundaa, niŋ i ye a je n ka a fo i ye ko Beyaŋ Kala Jawoo. Beyaŋ Kala Jawoo, a faŋ ne ka a faamu masiiba. Ɲiŋ kodi kasaaroo meŋ be bankoo kaŋ, a bee be londiŋ ne, a bee be kayitoo be laariŋ ne. Kabiriŋ i ye Janneh Commission kodoo bee yeemandi, kabiriŋ i ye TRRC la moo faalaalu bula, ŋa a loŋ i maŋ paree soobeeyaa la. Victimoolu be kumboo la. Victimoolu be kumboo la. Victimoolu be kumboo la. I ɲaa be i faa faalaalu la. I ɲaa be i baamaaɲolu faalaalu la. I be kumboo la luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ. Bari ɲiŋ Rahmaanoo meŋ filenti airportoo to teŋ bii, ɲiŋ Rahmaanoo ko 2026, i niŋ ite taa kala. 2026. Adama, i si a loŋ ko IEC-nkoolu pareeta le. Adama, i si a loŋ ko Gambiyankoolu pareeta le. I si a loŋ ko moo te siikuu dundi noo la Gambiyankoolu kuŋ kono koteke. Baawo halakoo meŋ be Gambiyankoolu kaŋ, bankoo bee, bee le ye a loŋ ɲoo ɲaa la. Meŋ bee benta jee, a bee maŋ ke UDP-nkoo ti de. Meŋ be i la partiyoo to nuŋ, i ye mennu manipulate ko, ali Mandinkoolu, itelu le taa, i ko itelu le taa mu ɲiŋ bankoo ti, i be ali bayi la le. A ye wo fo siyoolu mennu ye, wo siyoolu mennu bi jaŋ, wolu siyaata baake le de. Saayiŋ wo siyoolu kuninta le. Bankoo mu Gambiyankoolu taa le ti. Aduŋ Gambiyankoo, ŋa ali bee daani. Ali ŋa ɲoo kaŋ ŋaɲaa. Ali ŋa duŋ ɲoo kaŋ. Ali ŋa kaccaa ɲoo ye. Ntelu le taa mu bankoo ti, ali ŋa siikuwo landi. N na bankoo sii te a taa ti. Gambiya mu Gambiyankoolu taa le ti. Ŋa bankoo faliŋ. Diŋolu fele i maŋ karaŋ soto. Ɲiŋ karambuŋo la résultat meŋ naata, fee ko doolu la résultat filita le. Wo mu bankoo la masiiboo le ti. Bankoo la londoo bundaa meŋ ka, londoo meŋ ka moo kummaayandi, wo le ka bankoo kummaayandi. Niŋ wo londoo, bankoo moolu be fo kaŋ wo bankoo la, wo bankoo maŋ ficcoo soto. Bari ite Gambiyankoo, ali ŋa wakkili ŋa n na bankoo bondi. Ɲiŋ mennu bi naa tara kaŋ suwolu kono ka a fo IEC, IEC te de. I be IEC too le use kaŋ. Mennu be parti kuta loo la, i be moo 10,000, 10,000 meŋ ye a loŋ ko i ka sayinoo soto, i ye moolu la ID kaatoolu taa, i ye a manipulate i bulu, i ye a naati naŋ IEC, i ko ŋa moo 10,000 fo moo 10,000 loŋ baŋ, ŋa a soto le, fo IEC siloo bula i ye puru i ye ke candidat ti. Wo moolu le be tappaleyaa la. I be ite meŋ tara la yoona. Janniŋ i be i la ID card dii la i la, janniŋ i be i la register dii la i la, a record, i ye a video, niŋ IEC le mu, ŋa a loŋ jumaa le mu, moolu ye naa bula a maarii la kuwo nooma, ka a kisikisi. Ali maŋ kori a la. Kabiriŋ i ka audio dadaa, niŋ moo naata i kaŋ a ko i ye nte mu IEC le ti. Feeroo ke, ali be a nataali la ɲaameŋ. Feeroo ke, ali be a record la ɲaameŋ. Feeroo ke, ali be a video la ɲaameŋ. ali ye a dii moolu la. Ali be a noo la le. Aduŋ bii, Gambiya bankoo, m be ali denta la, ali ŋa ɲoo tanka, ali ŋa n na bankoo tanka. Ali ŋa n diŋolu, n si a fo i ye ko, back way, stop. Ali wakkila, ali sabari. 2026 bankoo be faliŋ na le. Komi Kuna Alhaji Ousainou Darboe be meŋ fo kaŋ. Ali ŋa a fo banku diŋolu ye ko, ali stop, back way. N diŋolu be baŋ nafaa la. N diŋolu be baŋ nafaa la. N diŋolu be baŋ nafaa la. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Maa wo maa ndiŋ moolu tara fo ɲiŋ back way, inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. N diŋolu be baŋ nafaa la. Bankoo diŋolu bee be baŋ kaŋ faa la back way la. N faŋ la kene furawolu kiisa baa kono. Ŋa naa loo n diŋolu kunna. I be furuuriŋ bata jiyo kono. Allahu akbaru. Ali kana a jiibee ɲiŋ ne mu Mandinkoo ti. Ali kana a jiibee ɲiŋ ne mu Fuloo ti. Ali kana a jiibee ɲiŋ ne mu Joolaa ti, ɲiŋ ne mu Sarakuloo ti. Ali ŋa a jiibee ɲiŋ ne mu banku diŋolu ti. Ali ŋa n na banku diŋolu tankandi. Muna, niŋ moo maŋ i faŋ tanka, niŋ moo maŋ i tanka, i faŋ ye i faŋ tanka. Back way stop. Stop back way, back way stop. Ali ŋa a fo n diŋolu ye. Ali ŋa a fo n barindiŋolu ye. N na bankoo turoo fele yeemaŋ kaŋ. Gambiya bankoo turoo fele yeemaŋ kaŋ. Bankoo turoolu fele baŋ nafaa la back way la. Allahu akbaru. Feŋ te fo bankoo la koleyaa. Muŋ ne be wo bondi noo la 2026? Ite meŋ maŋ kartoo fayi UDP ye. Ite meŋ ko i ye Mandinkoo koŋ, wo ite meŋ ko i ye Joolaa koŋ, wo ite meŋ ko i ye Suruwaa koŋ, ite meŋ ko i ye Sarakuloo koŋ. Ali ŋa kafu ɲoo ma, ŋa n na bankoo tanka. Bankoo tankoo te foo noo la bankoo diŋolu la tankoo la. Wala ali ŋa n diŋolu tankandi. Niŋ n futata jaŋ n si a fo ali ye ko, ali ŋa kafu ɲoo ma. Ŋa ɲoo kaŋ ŋa ɲaŋ, ŋa sabari ɲoo ye. Ŋa yamfa ɲoo ye. Ali ŋa n diŋolu tankandi back way la. N naalu, n baalu, n faalu, atelu meŋ ka kodoo dii dindiŋolu la, ali a fo i ye sabari. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali abaraka. Ali niŋ ali baadiŋ Malam Banfa Kamara. Ninsoolu, tarakiitoolu, korodaalu, i dunta jamba koto, i dunta fita koto, moo maŋ a loŋ. I santa jolu le la, moo maŋ a loŋ. Kodoo jolu le mu, moo maŋ a loŋ. Kodoo ɲiŋ dunta muŋ ne kunna, moo maŋ a loŋ. Yaya Jammeh la APRC la accountoo ye a freeze. Kodoo jolu le be jee, jolu le tarta jee, i ye a bondi freezeriŋ, jolu le tara jee, moo maŋ a loŋ. Wo le ye Janneh Commission naati, niŋ i taata Amadou Samba, luŋo meŋ na Yaya Jammeh be Amadou Samba too kumandi la, a ko Amadou Samba, Amadou Samba, Amadou Samba. Wo ye a tara wo Amadou Samba niŋ Macky Sall niŋ Adama Barrow, meŋ be ke la i seedoo ti jee, wo le mu Mai Fatty ti. Amadou Samba naata Macky Sall yaa. Aniŋ miliyoŋolu, Yaya Jammeh la kodoo. A dunta jamba koto, a dunta fita koto. Kodoo le, Amadou Samba le, a ye jolu le dii Barrow la wo luŋ Senegal la palais la. Koditoo keta mintoo le, koditoo taata Panama. Amadou Samba le, kodoo le, Janneh Commission ye muŋ ne fo Amadou Samba kuwo to? Muŋ ne keta Amadou Samba la? Amadou Samba le, Allahu alam. Bari, atelu mennu bee fintita, n si ɲiŋ yitandi ali la ko, Adama Barrow la jikoo mu meŋ ti, wo le mu jumaa ti, wo le mu Macky Sall ti. Macky Sall la last electionoo meŋ a ye a gaɲee, a ye a gaɲee ɲaameŋ, exactly, Adama gaɲendi wo le la. A documentoolu fintita le, a documentoolu be laariŋ ne, hani m maŋ a fo a be ɲaadii, ŋa a bee jabakese wo to, bari n si a fo ko, ɲiŋ mansakundaa kutoo, mennu be Senegal, wolu ye a loŋ ne saayiŋ, a kuwo bee senemaa be wolu buloo kono le. I la manipulation i ka meŋ bee ke, documentoolu be laariŋ ne palais to, Adama, Macky Sall ye a gaɲendi ɲaameŋ. Senegal la palee to. IEC la moolu melu taata jee, Macky Sall la palee to, i toolu bi jee le. I ye a loŋ, kayitoo, i ko buka faniyaa fo, miŋ safee feŋ buka faniyaa fo. Haa. Wolu be laariŋ jee le. Macky Sall be meŋ to nuŋ, West Africa kono, a be meŋ try kaŋ nuŋ Guinea Conakry, a maŋ succeed. A ye meŋ try Guinea Bissau, a succeed-ta wo to. A ye meŋ try Gambia, a succeed-ta wo to le. A maŋ naa succeed Mali. I be meŋ to, i maŋ tara taa kaŋ nuŋ. Bari Ala loŋ mansoo ti, mansoo meŋ ye a loŋ ko a ka tara tooɲaa tiyo dammaŋ ne la. Ali ŋa siikuwolu bondi n na programoolu kono. Ali ŋa ɲoo daani Ala ye kiilaa ye, ŋa siikuwo bondi n na sondomoolu kono. Ali ŋa n na banku diiyaa taa ŋa wo bula n sondomoo kono. Because siikuwo, niŋ a dunta moo sondomoo kono, a ka moo la baluwo le nakasi. A ka moo la baluwo le mankendi. Bari banku kanoo, a ka moo la baluwo le yiriwandi. Banku kanoo, wo loŋ faŋ kanoo ti. Faŋ kanoo, wo le ɲanta ke la moo kanoo ti. Macky Sall ɲolu be wo le tutuu kaŋ nuŋ. Bari Ala ko, ate ye hadamadiyaa le buuɲaa. Aduŋ hadamadiyaa be tara la buuɲaariŋ fanaŋ. Moo te finto maa la wo la. Seyitaanoo ka tara a la dookuwo la le. Seyitaanoo la dookuwo le ka a tinna niŋ i ye tiɲaaroolu ke, i buka paree bo la jee, i ka tara i la planoolu dadaa la. Bari Macky Sall la taaɲaa, ali kana a tinna Adama Barrow ye taa wo ɲaa. Ka bo State House, ka duŋ avion kono, ka taa duniyaa kono. Alamaa Ala ye Adama kiisaa la. Bari n si a fo Adama ye ko, wallahi, a la suwoo faata le. Macky Sall ti jee. Macky Sall ye meŋ bee plan nuŋ, a ye gaɲendi le. Bari kabiriŋ Gambia lonnaalu fanaŋ pareeta, i ko i ye wo takala koteke, a maŋ ke. Aduŋ wo le naata ke Senegal. Macky Sall ye a loŋ ne, i ye meŋ bee programme, meŋ be a tinna Amadou Ba si gaɲee. Bari Ala Taala mansoo meŋ ti kabiriŋ duniyaa moolu naata a konkoŋ, i ye a maamandi, i ye a maamandi, labaata faŋ ka moolu ti bunjawoo la, ɲiŋ moolu nooma keemaa nene. Wolu bee felenteŋ kumakaŋolu be finti kaŋ ne.